Dros 10 mlynedd ers agor Canolfan Gymraeg y Saith Seren yn Wrecsam, mae'r fenter sy'n ei rhedeg wedi prynu'r dafarn am bron i 150 o filoedd o bunnau. I nodi'r garreg filltir, mi fydd gŵyl gerddorol newydd yn cael ei chynnal yno dros yr wythnosau. Ac mae'r dathliadau yn dechrau heno, fel y clywodd Elen Wyn. Y band lleol Catalyst yn paratoi ar gyfer y gig heno. Ac mi fydd cwsmeriad y dafarn yma'n gweld sêr dros yr wythnosau nesa, wrth i Bwncath, Gwilym a'r Cledra hefyd berfformio. Gŵyl newydd i ddathlu pennod newydd, achos rŵan menter Saith Seren sydd bia'r adeilad. Draw yn Ysgol Morgan Llwyd, dyma gyfle i holi'r cadeirydd, sydd hefyd yn athro. Mae'n sicrhau ein dyfodol tymor hir ni, o leia am y blynyddoedd nesaf beth bynnag, achos dyn ni'n talu dipyn llai mewn ad-daliadau y benthyciad nag oeddwn ni efo rhent. Fydd Wrecsam yn le reit prysur dros y 2 flynedd nesaf o ran digwyddiadau Cymraeg, achos efo Steddfod ar y gorwel, fydd yna dipyn o weithgareddau dwi'n siŵr. Mi gafodd y ganolfan ei hagor yn dilyn Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam 2011, a'r bwriad cynnal y diddordeb yn y Gymraeg yn lleol. Ond tydi pethau ddim wastad wedi bod yn hawdd. Nôl yn 2015 roedd 'na boeni y bydda'n rhaid cau'r ganolfan oherwydd problemau ariannol. Ond diolch i ymgyrch oedd yn annog cefnogwyr i dalu 10 punt y mis tuag at y fenter, mi lwyddwyd i gadw'r Saith Seren ar agor. Wrth symud ymlaen, mae'r fenter yn gobeithio denu cenhedlaeth newydd o gefnogwyr. Hybu'r iaith a jyst rhoi siawns i ni gyd siarad y iaith tu allan i'r ysgol a ie. Yeah. Ie, so swn i'm yn deud bod o'n naturiol i ni rywsut i siarad Cymraeg efo'n gilydd, ond mae bod mewn rhywle sy'n hybu'r iaith Gymraeg gymaint, mae'n kind of fatha motivatio ni bach i cael siarad efo'n gilydd yn y Gymraeg hefyd. Does ddim llawer i wneud yn Wrexham i pobl ifanc, so just cael y hwb yna, just i gallu weld ei gilydd, just yn neis. Dwi'n meddwl bydd o'n wych pan mae'r safon dod nôl mewn cwpl o flynyddoedd 'fyd. Bydd o'n jyst yn beth rili da i gael yna i ddangos mi ydyn ni yn le Cymraeg. Ymlaen i'r ddegawd nesaf felly, a chydweithio cymunedol wedi wneud yn siŵr mai nid seren wib mo'r Saith Seren.